Batumi silini jana hi thelong pisrili kitam bomahut raikoma sai khitum ke pasik sakdun puta alang tum nang che thandun rinti pini nil tum daga chingrum lake kheroni along VGR along bang bihari satum nangke do pen lan tum ke do chota kali bhasa mil tum karbi KSL pen SDC akichari at tum aphan are nga hu ke peso aposinil tum justice apansil tum dak chingrum lo lason da taxi pini nil tum ladak siloni jana long staminil tum peace rally ke dam along staminil tum ke dam je aphan kachisik unahut ba nil tum ke dam unahut stamin ladak raikhi sai kom raikom made police lepen army atum nilitum aphan benang ane kiteng heng do dundo la alang litum niltum phan alang litum raikom sai khi puchi puset lela dak nilitum kar biatum aphan nalitum kar ladak bihari sa tum ladak bang bihari sa sum atum bang pak nang tum kar biatum ke kopisi choklemun thekji punitum hanang nang ther nang ke habdo laben ke nilitum hada ke dam atum aphan nang pudunda dolang nalitum nang tum ladak ka song pen nalitum na hok lekat tami India dang thi nal tum sepatu dam tamil tum nang riji pu anda nil tum hanang therdo la benil tum gari motor as tami kupulo video and posi pon labdo la penge nili jungjung pen ki puji bang ke la bang so nili tum peace rally ke dam along nang kham khedu na army la pena police atuma bhan ke jasemet suspend vek nang ji pusi tum chuning rilo la pen la bang so adai ke nang ji lege borpothar police station na tum si enang po la pen ke ithiala mang ke lalo ladak siluri janar lo kedo papurai pamunit alang li bihar ladak kedo biharis atum asongjalo puta arjulong lasi labhans tamile tum dak siluri janas asor pen siluri jan de lo la punili penanta ke bangdo nitum kado ka pens tamila papurai pamunit bhange condemn vek lo la pen alang li bhange ladak karbeng lo pen boycott vek nang pu puse tum ke chuning rilo ladak siluri janar lo rat pen ateng di public ateng bote dukan pini ni kangkir pansil tum phalo pons tami papurai lalang li inut kachiparo ka pena joksi kulat gutes tami pangpulap je phan alang li si hukum ke tho putanil tum phan nang pachini pon lasang li phan ke jasemet pen ke karbeng lo pen ke boycott vek nang ji pusil tum ke jasemet chuning ri pon lo kardom bang ke nilitum la papurai phan ke condemn alama bang ke la hello je nilitum la nilitum dak bomulang so hai thialo nilitum la peace rally ke dam je hot nilitum la kulara mukha nilitum kir je bhasi nilitum dam lo sita me hala bang so out kulara hem photum nilitum phan nang purun ke la hello nilitum phan committee hin besi nilitum phan ke na toy pusin nilitum phan pudulo tang nilitum bang arjulo sita me hala bang so out kumar lo committee ke nilitum arjulo hala tum nang thak don ke sita me hala tum phi ke putu ke kumalo papurai amensi hal bang so kulara hem puat tum ke nilitum phana paklang lo tasilin tum ke la kadu ko me nilitum la ladak nilitum vomulang so arara tum la pente nili bhavar ben ke bang korti injira tum la pente pay bo purun tum ben sa nilitum condemn lo bang so nilitum angbong ke do papurai bang ap nilitum long pen ke hek bon plot je phan la ben ala phan boycott ki pi jam hasin nilitum la team gar biang long tum phan la pente la songja pi mas me chuning ri pon lo lalo nilitum ke manga bang ke di laelo lalo alama bang ke di nilitum la bang so akula dalong ke da made ni tum peace rally phan ke dam ja hut nilitum kar ju ben ala le tum nang ke thana bang ke la nilitum angbong ke do papurai si ala tum phan authorize mate ke pang puja phana hukum ki pi busi la dukan kulara hem buat tum phan nilitum phana pudulo la nilitum bang ala tum phan pulo je labang so kulat ke pini ani siang ke nilitum la peace rally doji labang so ahura phan ke ni tum phan labang so kulat nang pangkir de jafas tum borilo sita me ala tum phone ke che call be asi raikom sai khiat tum phan ke hang be tum phan labang so kulat bang kina pangkir long de la pen tum peace rally ke doji phan tum ka sik sak do ko pasi ni tum hitia long ni tum peace rally do de sinon labang so chapta yalo lang chi thing pen kuno han sen ang kilo abirta diwai 5 karbi life